będziemy mogli rozpocząć serwis. Podczas dzisiejszego rejsu mamy przyjemność poczęstować Państwa bezpłatnie przekąską, kawą, herbatą oraz wodą. Zachęcamy do skorzystania z szerokiego wyboru płatnych napojów alkoholowych i bezalkoholowych oraz słodkich i słonych przekąsek. Menu Skybar znajdą Państwo w kieszeni fotela. Proszę zwrócić uwagę na specjalnie przygotowane zestawy promocyjne w atrakcyjnych cenach. Przyjmujemy płatności zarówno kartami płatniczymi, jak i gotówką. Życzymy smacznego. Dear passenger, we will reach our cruising altitude in a few moments and we will be able to begin our in-flight service. On today's flight we are happy to offer you complimentary snacks, coffee, tea and water. We encourage you to check our Skybar offer where you will find a great selection of alcoholic beverages, soft drinks, sweets and snacks for purchase. You can find our menu in your seat pocket. We have prepared sets of products at attractive prices. You can pay both credit card and cash. Enjoy your meal.